Raoul, bien joué. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, 6, 7. J'ai trop fini. Putain, il a mis dans le. 6. Tu vas vite ou? Normalement, j'ai touché. Vas-y. Je vais à droite du truc et je vais à gauche. Vas-y, fonce. Je fais la même. Vas-y. Allez-y, allez-y, allez-y. Go. Attendez, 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 attendez. On avance. Prêt? Dernière porte à gauche, tu vas, ok? Allez, vas-y, va. Dernière porte à gauche, go, go, go. Ah, c'est encore la porte. Faut que je me souvienne. Ils sont chauds les gars, hein. Bien joué. 1, 2. C'est bon. Non, il n'y a pas. Non, mais tu m'as. On s'est. Bien joué, les gars. Retour. Deuxième, comment? Vas-y.
Là, derrière, derrière. Ok, il passe. Allez, allez. Oh là là. Belle cerise, hein. Belle cerise, hein. Mais l'autre, je fais out qui passe, il m'en a mis 4 dans la tête. Bon. Il y a pas encore là. Je t'ai touché là. Il y en a où, là, il y en a à l'intérieur de la pièce. Bien joué. Je suis une salope, moi. Ah. Je me sors du jeu. Il m'a touché, je crois. 1, 2.